Enore ation halitini awaiti tauka haitsani haterore ashkati halitini ekoni wainie nomana hauka tiake kohenere nai maitsa waini hitita. Hauka tiauna ha mene matiotene hare maheta. Enore ashkati haitsani halitini ekoni iyen haiteni nial hare enomana ha nonita hata maheta. Kalikini ation Jesus Cristo tiake kohenere nai ka hare kaitsere hare. 4 hare haliti sakai Jesus tahi. Mateus, Marcos, Lucas, João, Soahan. Ede filme ation Lucas sakai hakal. Se kohatsiti katsani tutya kauta kenrare naseria heta humana naukui. Waikala ka humana maheta. Ireite aliter se tahi kya kohi kya sotya kitsa kenrare. Herodes calor tiau interesuaka, enura ashka anjo Gabriel, oka kulatia ireiti hatia mawatia alisakal tatere Maria ne aluluana. Awati mera Maria enorati alarta hikia koiti baluite awana isaite hitani uka pedartenite Jesus. Onere uka hiye no mautel sakel tatatu. Itsekwalti waye tincha humana uka enori ni ateri tincha una hikia. To hiye taite sima waye sensa enori tani kasabak. Até Santa Maria sane wena kalati Judeia konali. Ukakatea wazena Isabel ria. Hitsuati wayi kasmukakita tuta ohidona konat esa jesuime kechani titi atitu wayi kasmuka hitsuatu hawaii. Nihala lutta sekoastinurkakuk. Nitsakaluniatsetaka kalikinta titi tutya huidu waismukakulahananatu. Atusuakia sekoasti Augusto ashkati haireni tutya halitini hakazikuni kontiaunterenean. Haidarene haitsa hauka kashiata kamaheta. Atuhia ta José, sanu wena kalati Belém ne artenali. Haidaritsa maheta hayantu Maria kako. Hoka Maria wena kitsa heta timu kotsa haitsani. Hoka hoko kitsini kiria karena karia sumuka kalotsa. Maitsa soare seuku takalati aka inumana nimagata kalati hanak hoka. Atonali kalaneru kazekudatsarne tiaunita. Maki amats. Hateosta hate anjo sekoastinali tarikautaka enumana. Kale kininda vinyavana kalanali tiauna shiatsareta enure kalorese sekoasti ohne. Ateotse ta kazaikokate tiene kahola waka sane hoka waiha suime hoka haiko hana ita matse seta hoka sera hasa hotia sera tiha lal tia enoranere semena ere waiena ere toa hiet. Suime kaidaritia Jesus ne arese hoka Maria José soha sane suime kakon Jerusalém seta. Atuso wakanadis Simeon teonita, waya se are hoka itsukwalti waya se waini henere nahitita, waya enore kalor sa honere auka ihi. Koasti kalikini atu hitsiratere akreta hitsoma hoka kalikini atuite wayen wainihin. Hiya kosaka atun waya nurutsenai kakuita halitine hiyanaheta. Maikia enore waye mokasi sonauka. Hoka miyakatia hamane tutia sekoasti sautia kiriahu aukitera kireta hoka Jose Maria soa haikyoanaita hauna kalaseta Nazare nali. Jesus dosu nena hoka sane hanede hanituka kwa Jerusalém seta hitsaltian. Hitsalti tutia hoka enede nitu soa sane heta hanaset. Sakure hoka Jesus hekota Jerusalém nali. Hoka maitsa enede nitu semita teorta. Hatautsa haikyoanaita Jerusalém seta tawanaita nemaita. Hanamaki ferake nachkinta kaukanaitini iresa tekalati hanako. Tukita wayorterenai sataki yaukako. Tutiniren simiterenai hakartoita iniren kako. Hare sona hokaya krihitsan kalor wamakar watawita hitsu. Sona hoka satawita nacho sona maitsa waikala kresomana baba hanako no tiahunera kiti. Hateusta haikyoheta ekako Nazareseta. Hateuseta Jesus kikwareta hahare esae hawa yore sohakako. Enore halitine soha awa ititen. Ede filme ation kahotikisakita. Gênesis 4 no makeren tahi. Jesus tahi. Lucas Saidiala. Atiosoaka Pilatos calor teonita Judeia conali. Herodes esoaka calor teonita Galileia conali. Uka Anás Caifás soha esoaka sacerdote ne sekoatsi teonaita. Atiosoakia enoritsa Joana. Uka João tona quatea tutea wenakalatine teoniterene uni Jordão sanali. Halaki hana somani nia lare ne hokash kya batisa tiaka hoka somani ne nia lare nore mautianeta. Nikarite ona ideiti saketsari Isaías hababran sakonsaidanere akreta. Hata haliti kawis tamahar sakitinali. Me mere ahuti samohena sekoa estinaheta. Maika tota ho samohena enaheta mani. Ahu tika te kwahore nei, atu te kasautotahu te aketa. E sā hei ahu tine, ke neko heru, me tiko heru, atu te kaseaka kwahu te aketa. O i sā lichini hare se hoteli nei. Saari te witsomehena. Sala samania tu inyamanatsi kaimanatsi seuka maike itsehena anatsi maimahaleana. Esahi maike sala samani kanakaiderehuka maike itsehena manakaidehareana. Olo retsbitatsartetia asen. Satakitsa tesuarte witsomehen. Awa tu kalore seok teresa se sasa halitine. Oka witsoarite soari witsomehen. Awa tu haya ne nolosa shia inia lari shiomukare nekako. Esa he motserari shia keni etahi sohakako. Halitine esatea ne hatusuaka aeroritu. Esae kolahi hoka João mutea enore calor se ahonere okahita. Na teo atu na batiza itashitsu onekako. Sakore hoka hate atu kaukehena no saihari. Hoka maitse ya na teo ne aliakere na masolaiti kistini nanoi. Hateo atu no saihari hoka. Hateo atu te batiza hena shitsu itseko halti waiese. Esahi irikiati sohakako. Jesus tehitia kabatizatek. Até o setai se corraltiu aí se eso aí no mana o até haquerear. O cae no poata teu aireite. Isso atinitare na waititer calor hayalalin kistanat. Jesus kakoitse kohaltiwa esitiaun tahuka, haikyo heta one Jordão sa nalita. Hoka hatio itse kohaltita san kitsene mahare sakiti. Hoka nalin 40 kiferakene maitsa kanakariare hekoti. Hoka nakehena hoka tihanare hatsakareten. Enuritena titsuka hatatsehan hekewata nakere tukikena. Yakra tu idai tu wais zaida tori taunit. Halite atu maitsa nakere tisema taita shini taunit. Até o tsetati anarcula até Jesus enoki yahuka haserur hutikitsa no mana tutte waikyo ko até ontrare ne shiare ne kakuit. Tsaitse humana yate tishia kisan. Tutte teha humana ameo banana hawaitana. Yakra tu idai tu wais zaida tori taunta. Hawa yena yeko hatsen ore tait. Até o tsetati anarculatene Jerusalém nali. Huka mukene iresa tekalatiha maihão eno akiere akiti. Enuritena titsuka hawaitana lausa tawaikara. Yaya kere idai wai zaida tori taunit. Enurita ashikata asuna kataiku itsuma. Yakra tu idai tu wais zaida tori taunta. Hawa te hatsakarte yeko hatseno. Até kuta Jesus sane wenakalati Nazaré set. Ena henere nali. Ona itsant. Wayino teonta. Sábado suaka hawena nakreta sane sawitsokotekalati hanako. Hukaitsa hainumana ideiti sakaitsatsari Isaias saida lanan kaidari tamahet. Te kohatsiti nali talitse kohaltatu tauni tanukaku. Hatio atio aukana te haumana no sakai mehete ideiti waiese. Malo saharena. Niyeheta maheta iniyalahare kasumuka kitarehare. Kalikina to kautaka ideiti waiese kasaire takahenarehare. Salege hoka nikareta. Isaías acho saira ta eno calor se ahon ereta. Alita lesin ideita shihi. Maitsa tahata hekuti ideiti sakaitsa hare wayi kasumuka kere. Waiki herako kaitsle hare nal. Nikari ideita hoka hutikitso eno calor se ahon eren. Hatuhiya tahalitine e hare. Hoka no Lucas kote Jesus teidi. Wahare senali, sawate hene maheta, hatu henota waikomani. Sakore hoka, chi heta halitine konita, hoka sanahet. Roma yerese koaschi, maitsa wai mukare halitine. Hoka katsani enore calor se ahonere kauka hoka teona ese mamania hoka halakisa hasekoatsa aukuita. Pedro, maikini de hakiki ate hikiano ane kaiholo kwa noni tata. Kor. Hatio suaka halitine ehotas kwaitene tsema hamaeta enori nirian tahi esakain. Haso akahinya mahare haliti sani idesa teklati hanaku idesa tehamahe. Hata fariseu, hata kalor nulu sares bitatsare so. Fariseu tito hokaya kri idesa hin. Enore maitsa sori niala hare no tumit. Maitsa no kaiwares. Esa hoiru no atali. Hokaolo resbitatsare te hasaimaki hare nihieta nehen. Enore haira kon hare nanat. Hiye niala hare no matsara te na te ne. Hokana te atu no mita shehi. Hatu halite atu maitsa eta ke ha harishin. Sana heta hana heta hamme heta kyo hare ne enore kako. Kahiyana hena kanoa kako hoko sahatte ko sara kiti hoka hazawate maka sahiya satyamaheta. Te koasti make wahaka wahia satya hoka maitsa soare wahiyita. Sakura hoka nikaltala te hidea hoka wahasaiti atuit. Wihine hale ne shitsona hoka sakaine etia witsu. Kauka hoka iketsitia hinya makanoana, kahare koatsukaku, hoka komita enen tabukwa. Até o Pedro aí até o arene hoka aí are hoka neda. Se koasti akiki soata nontiti hiye niyala hare no masara tonat. Awa tehi mewa yari hiye kalikini tadi tahalti ya tsari tsaun. Maitsa haliti itani, to mehuta mahetashini halitin. To yehna hitene, indial hare nun tatahuka, wai kaitsere harit tauna hamahet. Jesus saida kon hartan atyo nitani ham kotsirure dosu wanon henolo waini hena huk. Hitani ko sakka wain kotare satyakitsatie matane ne hari hiana nali. Awatu himya wai hari. Maike hitake ko hena hoka kinyatolo hitait. Até ostan Jesus kalkanjairo hananali hukan, tutte hanali tia hitan, suimialu tikiau. Awa tushi tia suimialu timaits wainishini, nemaka haltat. Suimialuti. Titto hatahen. Satehen awo ei shetar halne shek hai ya nahi. Hatunatskinitan Jesus anitia hukan waya hatan kalorese nulusares bitatsare, levine arese, ou enitiokitan olorets bitakalots. Hitsohen anoshimi. Huka hatio suaka Jesus kakohan teidi henu, ide satia maheta. Huka hatio satini heku ide satia enuri hii. Feira kwa huka kawitsa sotia kira harene. Huka 12 harene enekunitareha auka hauman. Simão hatio Pedro nearese kayarehet. Esahi ishimarene André. Tiago. João. Felipe. Bartolomeu, Mateus, Tomé, Alfeu Itiani Tiago, Simão Zelote Nerarce, Tiago Itia de Judas, Judas Iscariotes Ecothon, Judas Iscariotes Atium Matawatati Tiauhen. Wai keitsar harate shitsaunita shkeira waya kehna shkasa shkeharita kehna. Isa inyal har shkasa muka kehna shitsauntar haliti tani sema mania hiyeta huk. Mai ke shihala harhena shimasa lohena nikar shkasa muka kehna huk. Yaya kalure se shibaka takalatu itakaitsaka hariteunita soma naino kwanal. Kirakwanite shitsana tu tesakrite shitsohuk. Yeye nah takmanyar harena tehtiya tesakrite deiti sagaitsats harena metala harena. Sakure hokan nomita tu shitso satsimite nai nireini hi. Sawai hena sahalako harena. Isai wai ye samohena kiriawan tere harena shitsu. Sauhena wai yese irei harititare nai shitsuan. Esahe shirei sahena iniyala hare mukitere nai shitsuan. ברכו את מקלליכם והתפללו בעד הפוגעים בכם. Maike hata muku hena hitsuitana kul hiye hoka. He haike numana hamane muku tatte hitia mahetta. Maike hata kula hena himena tse hoka. Maike kutare kula te ikata he se tete hitia. Hata tereana hitsehena solin hare asehena hitsuhuk. Isai maike hata kula hena hishie hare hoka. Awa te hasehette. Maike hayana waye samuka katsani hayana muka shitsu saukitere akreta. Hoka sawai titaya etake hare awai titere hare ne shitsu taita. Isai waye samukita etake hare waye mukitere hare ne shitsu taita hoka. Soner hoka sate hita solini hare waye se sekaka somana sahita. Haliti nei niyala hare numatsare nei. Kakuita teo awai tita. Etake hare hasawaitatsaren. Haya naineda, kashiani ideita ikaku. Maike sawayehna sahalako haren, waye samohena. Nike arite hoka kaseka kaite waese soman. Isahin ore kalor sitani neite shitsaun. Nike ari shitsaun. Hiya hatuti hitiatu, waye se hare se waye se nayan. Isai salichini hare se nana so. Maike sawai se hare shitsaun. Seige nawai se hare akarit. Awatu haya hare ne shidai harit. Hoka mai seiti shikeidai haritagit. Maike shimyotana heta haya na sumukala shisu iniyala hare hoka. Kamotan tek hetaiti iniyala hare soma. Shitsehena haya nana. Hoka enurite itsate hitia soma. Sona hoka hiyaita holosoti. Hine hare sotsaku teuniter. Hoka maitsatu hiyayare ata tautsi hiyotsaku teuniter. מדוע אתה רואה את הקיסם בעינו של אחיך ואינך שם לב לקורה שבעינך? Hatio hare nai Jesus irehene retsimitere hare nai sane semu. Waye kaitsiraratu ohiru awunakihenolo aukokihenolo hitsu. Sai hare na wayatu tsimitere hare nai nori nirene hoka tagikutere hare. Hatio no waya no kuita. Sana enore calores en augenere haukita. Até o tseta hate fariseu no lugar Jesus kanakaria maheta. Hukan Jesus sane isa ehanaku. Huka tuka kanakaria maheta. Hate ohido inia lare no matsalo, sema Jesus nakaidia. Fariseu hanako hukan sane isa inuman. Sori hieta edo hidu iswal. Soana tonta. Altarasi atega haliti daiti sakaisasare ko waikala kitayate no mana ege ohiro tonerene. Esahe nawe nanin yala hareman yaso. Hatsemena hinya mahara haliti kakota anta hate haliti kakota anta minta. Hate 500 ha hare 50 soha saimianes. Hoka maitse ha hare heko tisore kako baka hitita hakotan. Hoka ema yare ta hinya mahare kotan. Tala hare kait serita matsakare awa yehenen. Kala kalor matsakare kakotan teren. Heko re heko sat. Yaya nitsohaner soka maitse ichita one nomani. Natiha mahetano kichi. Sakura hoka i ohiru tihene hautse satali kakwa. Hoka tirihetene atyo hatse katsune kakwit. Kalori sawayera hieta. Kalori niala harite mahenere kamotente ke. Sakura hoka etake harinira hieta. Kasawaita kihtitar haratyo inira tihtiya awayi hitit. Iniala hara humane natyo kasemetsate kehet. Salige o keniala harga kuite maisaitit. Atuna chikinita, Jesus ana wena kalatikona eseta. Hoka sakaiti reiti wai se nore kwamania na wena tekatai. Hoka 12 arenai, esotekiri arenai, sane hai sema. Esa hai hai halo nai ohiru nai soa. Maria Madalena, Joana, Kuza esanitu, Susana arena. Até o citar calor Herodes e hare João ri hoka, bere só como kene. Até o nahidita Herodes te onta ene Hashim arene Filipe esan tukako. Hoka João watalin. Jesus kauka na wena kalatina hi hoka nali erene fehena kamati. Até waini nere até ham ko serure waini yan neru itani. Hoka se koastin calore aira kon halten. Sime halti, hatito hetahen. Neda hoka sime haltin tioka hoka Jesus inito anaitseten. Hoka João acho que ata hama se koastin Jesus. Suana hitsueta kauka henere, hata kurito até haitia, neda hama heta. Até o sta sane han Jesus te on terinali. João Batista acho que até o eda kere wasabat. Sona hitso tero teta ke kauka henere hatta kulto watte haitia. Sheana heta hukan sheaka hena João hi ye sheye henerine. Isai satseme henerine. Wai kaitsel haratu take ko henerine natyo hukan maitsa mama kyo haresenu ka. Atuna chikinita Jesus ana wena kalatikuanai. Set. Hoka kahare halitine tyoha hayana kwata wena kalatit. Wai hama heta Jesus. Hate haliti sani fite maheta hanane haritz. Hoka fiti tahanaka tsne hoka haya tsne ahuti kilihi eso. Hoka kutehala tsne kanaka iden. Haya tsne hoka sane eso. Katohere naikuni. Hoka hahu alita ke koreha. Hanaka tihaliti ke kwa hoka katohere chia hoten. Sakure hoka hayatsunatu eso waikyo wayeseku. Hoka hanane halitine ke koreha. Kasawa. Hatsi hiyeta tsentse kats. Soare ne asamana lauko itahatio saimene korkako. Soma na teno le hoti ki istameta harata koma nya nauna tek. Hoka haya na natio saimene ko tatimani ata kasote kitsakit. Tseme na ha hoka mai tswai ke halakita noman hamahet. Ege saimene ko lidete ratio yakeres. Anakati satio enori nide. Hanakati tsenai, eso henerene ahuti kilihatu, etake hare tsimitere harenai ideiti. Sakure hoka tihanare kauka hoka, iyihiti tere hare ideiti, imahiyat sakota. Maitsa take kohitaha, kayake henahititaha mahet. Nakati tsine sohenerene katoherene kunyatu itake hare haliti tsimitere harene ideiti hoke mawai harene ishi hare kehala harene airuriti tata hoka chiahuti tere hare. Hatuheta maitsa mema tere haatene nore komani. Hoka hanakati tse sohenerene waikyo he waye sekwatu. Itake hare halitine tsema semate hoka kahari tuma enore. Take kohitaha atu hoka. Maitsa tosala harauta kahna saukana takalati hoka hatunachkinta mukarene kohokate. Sakura hoka saukana takalati atu isomuka kalotse tero taka somuka kita. Hoka tu tichiterene waya hamahete saukanal. Hiyeya tu takasatero kitsakiterene atu te kawaya keheta kahuti kitsakeheta. Hatu hiyeta maika shidi hare isai shiyeye na aliakre samani eharene satsimita hoka. Hitio hishimere ne soha idei haikia koku ehita. Mama no shimele soha tuita ke hare teuntere hare ne nori nide ene sem. Uya huko sahala kuya mani. Ateosta sane. Hoka imiahuto ahita huko sa hoka Jesus nemak. Hoka hola tikinete sa hola na hoko sa ka ne hare na tutte inumana. The cost we waini na aure. Hoka Jesus kautse, hoka titioeta, hoka ide hola tione soahi, hoka mahoreta, mema setone, mema keta. Alios tayo kun tanta. Ateosta hakahartio. Até o tsetan kaukahan Geraza kwan Galileia hukusalahala kuyamani. Hoka Jesus eso ana canoa kuta hoka hate haliti itseko haltine iniala harene kakware sane halakwaten. Hate otseta wayan Jesus hoka kawiyat. Jesus enore calores itiani. Soare hoka no hiye. Nashita hitso hoka awa ateo iniala hare hamohenanate. Orene hare hitso. Ne ala ateo hitsakere. Awa ateo toloko hate korako hashikahenawitso. Katsani halakitsawitso ka boloko nai miliako witsana woko wita. Hoka halakitsahen. Ateo tseta boloko kalakitatsene waya ateo harene hoka kalore maidia. Hoka Jesus hiye ideaeha. Hiana hetena ega hauhautidi. Hiana hetena weikorakoat. Hokaria hokano tia hiyema se kohasti. Yana hetena wana klastauka hiyake hene oritumen hare human. Até os tathana hawa hawa kalati Betsaida nali. Sakure hokan kahare halitine sema hatuare netai. Hokan thane hai sema. Yeah, waichokameten. Hashke tena halitine hoka thane naita wenakalatine alita uitene tauntere nali hoka kauka nakerate hamaka hotseso hiya ali atu maitsa soreak. Jitsuta shitse nanakerate nomana. Vinela de 5 hatsa makohatsene sotaita. Até osta Jesus ia 5 toatse somotse hina makohatse soa hokan wahakutia enuseta hokan ideesatia enorihi. Ehe koren nakerate hitsawo manaba. Até o tsitata ikatsitia, somotse kohatsene soa. Hoka tuteha kanakereha, hoka fakatehare. Haso akan Jesus, haso te kriare ne kakon, hawa wahar ne tiaunta hoka asahin. Sala teu que tanatio halitin. Hayana João Batista aukaita hitso, hayana Elias aukaita hitso, hayana ateo kodakrare ne jaiti da kaitsatsare katse taukaita hitso so. Hoka shitsote sala saukitanatio. Itso atyo nore kalore se ahonere nore sashkela hare wakita itso. Awate hatyo hare hate hi shakahin. Haliti tanite kasemakawa tikitsakana kalor. Kasait sakaite hoka hanamaki ferakene nachkin taite katsete hiti. Itsohana no shimi. Tete hiya masakore hoka no sanite no china tauto hare no hine hare. Sala samani atu teuna no komani okuhe na hoka. Maike hatuta mautano hoka teuna no shimi. Hiya. Sala samani atuite hai hare tanatu. Isai no sauta kiri soha hoka. Haliti tente hitiaite haihare ekaku tehuete henere hawero kene hane wero kene anjo waise hare senai soha kakwaso waka. Little mita shehi. Hai hare nal tauntar na tete maitsa waina hita henore nali tare kalore se hamawayana hare hana hitita. Kamaitali Jesus no Lucan, Pedro, João, Tiago, Sohan, Rucan, Kakohan, Teidi, Reno, Ideia até Marreta. Ideia saita ene Rucan, Itihun, Haware Haresi, Tiauna. Esahi nime hoka iyomate werukate teon. Até na hoka Moisés Elias soha kautiaka hoka ire taha Jesus kako. Eka mane esahi ese makawatikitsaka Jerusalém nali enura honera akreta tahi. Até halitine thane tehna Jesus nuni tahuka Pedro haine harnega kwa kautse tahuka waya hene huka maidia. Otagisa ti wayena wanataka alinika wisoma hanama alitse hatiritsen halitse homanere halitse Moisés halitse tete Elias nere. Ede atenita nusiaka walizatsema materi nidani. Até o Stakamoitali e Sohanaita Teiri Renuta. Tekohasti nasa na hitsu nitya ni hiyat. Hamko tserori nitya ni hoka. Kosaka nasa yota kire asani kianaita maheta itsuko haltini yala. Sakure hoka maitsa sana mukaiten. Aliti mataka kuna harene, mawa ese hare harene. Ote niki chete no tehona shikaku. Ote niki chete na yas toshikaku. Hitso nali hitani kaku. Hatia Jesus watia litse kohalti. Hoka tutya hakaharitya enori niatare nerore kako. Se koatsiti hautaki hanawitsu idea tatikako. Ya karishi idea we nore hitsueno kwa taunitel. Katsani tute haiminitsa hitsu waukita. Hitsu henali se kohasti hitsona mahet. Katsani nakarati hitsawu mana tute kiferakene waukita. Himiotana hetene iniala hare witsumitere harene. Haiya harene iniala hare mohenere witsu wimiotana hititare akareta. Hokawa te halaki hena witsu, hokawi kihatsaka haritake hena. Sase na hokash kyausekak, satawi ni hokash kyauken, samuku tehati chiola hiye hoka machiola tenia soman, hiye yatu tashtele naya na tu kaseka kita, isai tawi tele naya atu kaukiten, isai chihura atu machiola tuita muku tele naya. Sona hata shineku ni tarita ni yase hane kohatse hoka isaya uye noman shitsuna tumaitsa sakure sawaise hoka sawayura tu shichita soli ni har waise shita ni nyayan hoka sahe se atuite wege no kwateuni taritse hena itse kohalte wayese sala nai samani ase hene ne hoka awa tu shimawa yahare nakerate saukitere hare nai sawana ni niya hare kaku. Yaya wena tatu nakerati sahes. הלא הנפש חשובה מן המזון, והגוף חשוב מן הלבוש. התבוננו באור. Shiaya henaure kololo karene. Maitsa fitare ha, maitsi mesare ha, maitsa waito litsare ha hanakere. Sakura hokaino ratu teitsa hitten. Hokasona maitsa kutehala nai sahesi shinishitsu. Sala hare ashineku ni tare mawai hare ta hoka, hatu hiye ta teo hiti haya tare hokan nai chiyar. Hatu hiye ta maitse yashkyau kare nikyare hare kirana se hoka, sona re hoka shimawai hare ta haya nai kaku. Sheiye henauri iti ne matsuko teon tere nai ke korene. Maitsa teo hakare ha, sakure hoka maitsa salomao heko ti imiti iti ne nawai hare akare hare ku ichita. Enur saukal tateo atamukotse, ime harene waye hariteunita. Kalikini waye hariteunahita. Hoka makani wainihena hitita, hoka kakerata kahita, irikateots. Hatuhiya talitare site, kaime atate hitiashitsu. Hoka shitake konatu kiran. Haiya naite niala hare, auman kitsa haine haren. Sakura tuite hoka, kirako na tuite, kasomu kaka nikyare, asumuka nikyaka hainere. Ehekuri atu kasawa teka, one kalosere sayatse halikaloliru, mehitakala kasola teki hinyu hiye hoka. Maitsa huiti kichita, suime anai nawu nane mahita. Sakore hoka maitsa wai kalakita haya nayan. Sona hoka shikana karita shichirita haya harene niyala harene masa harene sohakak. Mahuka kene harene atu maitsa waira tarau kare homan. No te atu nota kitsamaheta niyala harene masa harene wayu mania tehona hita hamaheta. En ore komania navna tekata yaka hitia vihi. No kaza kuni harene maitsa shike hare sokawa atu shimeide. Seya atu hamasalo nakakuitsehna somana wena kalati wayes. Tabete na tuta shishiye harene hoka shitsehna ulu molo saharene an. Shitsome na shiye haltini tini masololo ne hare hoka. Sasaka hena shishiye harene no kwanali. Nali te maitsa tuta hita. Hiya aliesa mainte shishiye harene taunta hoka hatunali ti shiya kula taunita. Até os Jesus waya até o rio Kosaka 18 anos nena hoka kitolo hoka kawitsen. Tseme na Kosaka atu hikinya toloheta. Kina tulohota hoka nihalalo enorkako. Teosta nihalalo enorkako hoka halitine hakaharit. Sechkifera kene atio hateni tiniyahare. Maika atio fera kene shitsa hoka shikasa yatilgitsaketa hoka wa atio sabat fera kene kalshitsan. Motsrataliene sona maitsa sábado soaka samasula teshkewalon hoka shiana sekakuha una anatera hamaheta. Hoka kalkina teu ni taunta brown chico la halwa halako halteo laheno 18 anos. Hoka soneli hoka maitsa sábado soaka kasayato lukisaki hititai hoka kene nuntata. Soali ya no toma hoka kaseka kano mani wenati waye se machotene har. Awa tinia hitsumohirukaku. Awa te haitsa. Awa te hikeiga. Awa te hamotsrate. Haiminitsa heige. Hito soa. No siminta tatio sotaki ya na semana tant. Hati te na himamane har. Habete na tute hishihare nai, hoka hitsehe na ulu mashihare hare nai ana. Hasa maicho anikistana tuka hare no shihare hoka. Huwite haratu kashihare se nai nawu nane enore komani. Kamelo huwite hare katachia kisakitere awi ya hinakwa kunsahe hare huwitini atu. Sala iti nikiare hoka kayaketena. Halitina na huiti hartel harateno rana maitsa huiti hares. Alea kwenu chanta. Atun se kuas titonene, enorenali taratu maitsa kawaya krishini. Yaya se kuas enorenali taratu teuni tashinekun. Hokahaya harenai tenehe na shihi, witali shiaya. Esa enali shiani shiaya, neahait. Sakura hokawa atu shiana satawe. Yaya kahiye no konali, hamani atasane, hamani aweroka kwa mukita. Niki areta tuite, teona haliti tani, teona nehetasuwaka. Sakure hoka, kasemaka watikitsaka, huto harit. Kahare, ideiti sakaitsatse harenai, kalore senai, soha waiyaha, aukuviha, e hare shiaitere hare. Sakure hoka, maitsa waiyahiten. Soaria no tema hoka kaseka kanuma ni buena timatioten hare. Soare ne atu ideiti waisa kasairete kahinere hatu hare netai. Hawaii naga etsere hare yeko hatsenori, tsawe na ese mama ni yatagita. Esa en Hawaii na haya na Hawaii te oitere aketa. Alitare hawita nikyare hitsauna hoka hitsauna men. Hoka sala tuhayana hokitere. Hate haliti sani hitita shirikoseta. Hoka hote hu haya harene kaiware se kumita ene aitsahene. Hoka halakitsahen. Hoka hata sacerdote sani hitiya hatyohut. Hoka waya hatyo haliti. Hoka esa hiyaten hoka chi. Nikyar hate levita tehitiya. Esa hiyatene hoka chi hiti. Hoka hata Samaria yeri chi na hatyo hoka waya hatyo haliti hoka aira kona hareten. Kauke hali hoka waira te mukuteka uts. Hatyo nachkinita kolatene ha kira karsaheno hata nemakateka latiset. Hoka nalika saikyun. Kamaita lisana tena hoka baka tena makateka latiseko hatsare kasaikyun mahet. Yahe kula hiye hoka sala hare hatyo haliti kamuko hokwate keneri hine hariteon. Etak kahine henerene. Nikyare tai somehen. Kotare suimia naition oman. Yeya enore waikyo hero kwatyo e suimia nayakre hare nayanere. Sala samani atyo no hiye itihata suimia waye mukita hoka. Waye atyo mukita natyo. Hoka sala samani atyo waye mukita natyo hoka waye atyo mukita no sashketa tsahari. Yeya sala samani atyo ite maitsa haya na sahi harite na oku ita shiniku ni hoka. Hatyo atyo ite haya hare na sahi hare. Até os tan Jesus o cuidando cauque na buena calate Jericó nali. Huka hate haliti masotsari tukita ahutikili. Toare nemare natsimita. Jesus Nazareno chiyena. Jesus. Jesus. Jesus saira kona harena natyo. Soare no tuma humana haukita. Se kwastin waya katarta nokuit. Yaya kahetena. Kali kinatyo hawaii hetaita kone hiyet. No waya kat. Nihala lenorga con waya kato. Até os tá Jesus tinha na buena calati kotsne hoka auta kichta. Esa tan Jerusalém zeta. Kahare haliti thane esem. Esa haya nain take koten. Até haliti Zaqueu ne aresen katsani wayau kuita Jesus hoka. Tema thane haliti ne naet. Hoka ka koha halo halukat. Waya mahetan Jesus. Atyo ichian hena hoka. Zaqueu hialare hitoetena awitse henanali nution tema kanauku. Ehekore. Atseme na hulinite nolo shihiyeta nitsamolo saharneana. Esae sala samanite kosaka no kaivita hoka 4 kite esae sinitsete naman. מוכס יחזיר את מה שקבע? לא ייתכן. Kalikina haliti keya kehete nia lahare maniata. Yeya haliti tanya tutya taweheta yeheta maheta miti terharen. Satsemehena uyana tatia Jerusalém seta. Nalte tireite sakaitsaharene saira henere haliti tanita hakreta kawuna takehen. Kahalaki sakaite majudeuna harenayana hoka. Hatio te kuesa halitsini, kirawana hinite, sata holitsa hinite, mukute hinite hoka, hatio nachiki nitaite aitsahen, sakura hoka hanamaki ferakene nachiki nitaite katse heta. Até ostan Jesus san hitia enahitahan Jerusalém het. Hoka kahare halitine ekomania teonterenai san taha esema. Awaiti terenenai, ihalaritaha enorekako. Hoka kinyatasa kawiahena. Tutia swali nihare enomane waihena here hiet. Tagisati hibatale ne kamana tawntele na kamima tawna. Alitele senu mitashi mema ya tawna ita hokatse haline ya kawiyat. Kashian Jerusalém. Kalgin taya tuwai kala kita homana, sor saman hitsuma hoka wena tuwai komani hawena na heta hoka hekuri. Sakure hoka kalikin ya tumai satyo harene wai kala kita homan. Ye haso aka feraken henaite hoka halako harenaite tala hokute hitsumawan kuarite haite hitsu. Tute hika teun tarinai so. Mait saite tsehali hali henu teo hitit. Atuira satekalatiana kwatu betitaita iyakataita so. Motanena ita ida satekalatiana kakadar tekener hare huk. No hanya tiresa tekalati hanaga kayar teka hokashitso to kayar se satero sakala samuken. השומרים! מהר! תראו לשומרים! Jesus otakistahalitine ferakitini hataka iresa tekalatianako. Hateosta judeu nai nithaltirane soha aitsaene akovihena. Sakuruka maitsa aliakari nikyare mukarahen. Tutte halitine awaitahita esotakirahuk. האיש ההוא שוב יגביר את המתח, בנפשכם הדבר. אולי הצדק איתו. זה הזמן לנסות את האיש הזה. Jesus wayateitia hatia wainianero sumukala hinyama hukutse ulo inira saimanes. E wainianero molo sahalo atitsa tute hayaharene sahis. Hiya hayaharene atitsa kamawanteri hiyet. Hukai molo sahalo kaitsere hare sakure hukaka hanakaira ashiya halo niya haratu tutits. Yake na uhi sala nidia eneka kwari hitsoka ede harene hitsumita. Tute hitete nasa shitsu. Sala nidia ene sema shon batti sate halitine. Sona nuri nidia ene sema sona halitine nidia ene sema kor. Sare wehanaite. En nuri wedaya hoka sona hoka maitsa shtiai korisho. Halitine wedaya hoka halitine yamukutawitsun. Shon atuire takaitsa tsarterut. Maitsa wawayore sekala sala nidia ene sema samani shon baptisate. Hokana tute hite tute maitsa no sagaita she sala nidia ene kakwa samani harene no tumi. Hata haliti fite ufakatanai, hamatsene kohoka halakitsene hayane haliti neana, kasaikyune maheta. Hokasone na hokai idaga kohana hitene maheta. Hatautsta sanetse koakia. Ishime sakaso wakehena, hokaashkate hate hawakane hare. Itsena hita maheta enomana hulin. Sakure hoka matsene kasaikutatsarenai, ashkehena hitene hahari fidereta. Hatausta haya harene ashkate hoka, mukuhe kwatehen. Hatausta ahekutte. Son naite no tehen. Nashkate iti nita nino shiakawali. Kalaimini sahinite. Neya. Sakure hoka matsene kasaikutatsarenai, waiya hitani hoka, nikahena hoka waitsene. Neya. Hatautse tau toka hitani hoka, sane ha haware kako matsene noni tata hoka aitsahen. Son naite matsene seko hatsare mohena hateo, matsene kasaikutatsarenai sauka. Tuite hoka aitsehena hateo halitine. Esa hitsi hiti yaite hanane hare, hahutaline matsene kasaikutatsarenai ana. Tsutakitsa sana wiyotakitsa kahala asakwantita sana mahukwantita kurala wiyekanolu calores Roma yeran. האם לדעתך מותר לנו לתת מס לקיסרים הרומיים או לא? וכך ניסו להכשיל את ישוע. Tamali numani hate olohukots. Hokasala tihu niakutine olohukots hi. Calores tihu. Sore samane tu calores anare hoka, calores anashitsen. Sore samane nura anare hoka, inura anashitsen. Atautse sane hikyo, hitse halitina karati makauri hitakare no makaferaken. Hatuhieta Jesus ashkate Pedro João Soha. Hoka nakarati tioma enomanaha Páscoa nia hare mahet. Nokana keri teruta noku ishkia koe nakeri atini makawati henere na hitita. Maitse nokana keri hitita e hare nakeri ati. Nokana keri henere alitere se nakeri ati kyaumaka henere enore nawana kalakichi. Ehekure hamuki tau itsoaba. Sotohe na ehokan shitsere na ini sakin. Alitere se numita shihi. Maitsa yatio sona hekota. Ehare vinho sano tere hitita. Enore nalitare kalore se kauka henere kichi. Hatuna chikinita iya nakariati hoka ire satia enori hiye hoka tagiatsitene hoka iriakene hasotia harene an. Ia tuno hare hoka kaseka kehenaite kahawon tarite sumaheta. Ia kirire suma sutia sumaheta na tumaheta. Iti melati hiye tatu, waitare wena titauheta haliti nyana inore kako. Hiyeya matawata tiatu ali tiukita nohaka kwani ali mesa halia. Aliti itanyatuite, waini hena inore aukitare akereta. Sakure hoka kira kwanite, kasumu kake matawata tsehare. Salahala nyanikiare matawahenene. Satsime henaira shinekuni kelor se kaitsrari teun teratuite waka hare akereta teuhen. Sala matsakare kalores. Tiukitare mesa halia kanakere maheta, sona iteitsa tsahare kore. Alitere satu mesa halia tiukitare kalores. Hoka shinekuni atu natu atu teichitere akereta no teunita. Hoka shitso atu eku no hali shitsauna, no makawati hali nesowak. Hatu hiye ta baba kalor se mohenere natu akeretaite, natu te hitiaite nikiare namuka shitsu. Nikiare shitsu kaite okahaka tikwa hoka, dos hoteli sayo hoteli ne seko hatsune shitsaun. Hoka sala atu himatawatias. Simão, hatsume hena. Halakwal de Kosaka, Kahalak, Saka, Hatsaka, Harte, Sumaheta. Sakura Hokan Ide Saitatu Hitahi, Maitsa Hitake Kuna Halak Chitamaheta. No mimi atu no taunta no kaberezutaki esahe no waini mahata haka kwan. Awit saite taku de makawi de harene nahi titaita hanama kiti himiawayan nahare haukanat. Sono maitsa soare hare saukita nashike henere shimea butsan hare shimea kishtini hare soaka. Maitsa soare wakit. Hoka sala samane atuka butsan se hoka maiki yehette henen. Sai sala samane maitsa ka ketsera katsa se hoka maiki bete hen haime natse hoka iya hai. Se koha esti owe ni hinya mai ho ketskats. Hekore. Até os tais judeus nem nitio altira na recorna, hametenta haitsana Jesus tai. Hoka alako alti kamila korten Judas Iscariotes neareth. Hoka thani ire hatune kako, hamata wala Jesus enomana tai. Até os tais Jesus sane hauna nakreta, Oliveiras teria nali, zeta. Ire até maheta. Hoka esote kirarene sane haesem. Deza na maitsa shkematsere kitama heta. Até está Judas Iscariotes mata até Jesus 30 rocotse olo prata no maquere themianes. Hoka Jesus wayoleta kamana ferake nika kwa hoka idea thaen. Abba, hauka ya hoka hemait saheta no niti, ei raga kalate makawati kitsar. Sakura hoka mait sayatu, nau kitar hare kauma kita. Hoka mai ke hau kitar hare kaumak. Até está anjo eno kuatare soa inumana, ahiala halingitsene maheta. Hokai watehirini sata mutianti melati tohiria ishuita waikyo. Esotakire hare nai nemakita, kalure amakyo hare taha hoka. Sonir hoka semakita. Shirei na maitsa shikemotsare takita maheta. Judas. Sono hitsuitana kuliraka koita hamata wahana halititan. Sekoatsiti viyena te viketsirakatsina ka vichiyena numana. Alaki henene. Até os tini hiye kokakitsa kai hoka awai heten. Sona hoka shitsono maniketska kwa sotoka mahetanatio salichini har sakreta. Hoka kali kinitero tatio niki ar shimu kalanatio. Isai makali rutinia tare soha hiye tate hitia. Até os tai sotakirare ne halakitsa Jesus hoka tekwa. Hoka tsurare ne utukahene, hoka thane heka kwa sacerdote ne tekohatse hanaset. Hoka Pedro tseko tseta thane ta ethem. שמור עליו היטב. Até os takueta alihenaene, mukohenaene soa. Hoka kahare soa linhari iriahitahe kaku. Kahare wato saharitiahen. Hiyeya sekoha este calor sinim. Sekoha sana hiyete naite witsu. Até os ta Pedro sani tuka irikiati tuka leos terene halia. Ei haliti teni Jesus halia teunita. Ohiro, maisa atun wayani halisin. Até os ta olatiutiahen. Hotte na sala te mugutetsu. Sanabu yekwa tsaukuwita. Até os ta haliti wahakutia Pedroan. Hitsotete atene kunitara. Maitsate nekoni tarahasinat. Até kala wahatsena hoka hatta ayateli tue sahit. Alter sa tue hitsanta ene halia. Yeya galea koyere te tia tuitso. Maitsa tu waikala kerno mani hatu hidater. Até osta se koasti e haiko are hoka kinete wahakuta Pedroana. Hoka utte ta se koasti retelekako. Awitsaite takuria makawiri harene nahitaite hanama kitti himeoyan hare haukanattu nehenere. Se koasti kalure namakyo hare niyala hare nutuma huko maikya haira kwana haritanatu. Nikyare wahatakuma nigere nae matae kuta hitso hoka. Heme saiko haritahene hauku. Hoka hatu na amaiko hare niyala hare haumana hiyeta hoka himautane heta hatu hare na nedaha hoka hawaita hitere ni hiyeta haira kwana haritahene hoka hemaisa hate niyala hare nomana. Maika nika hare hemaisa hate niyala hare nomani. Até o stato surare nem Jesus katekotere nem coisa alça muko na ne so. Hotte na salate muguteitsu. Hotte na salate mukuiteitsu. Sahalaki hene shitsue na leka ko hoka wasen. Fera ko hoka judeu nem nitio altira nem waioritere nem so ahutsa kotega ko hoka Jesus no lukaka auka. Yake na uhiye, so na eno rikaloresi auheneritsu. Esahiyatu, hanatu, numishihiye hoka, maitseyatu shitae kotanatu. Esahiya nasa shitsu hoka, maitseya sekwa saita numan. Hoka kalikinita, atuite halitita ni san tukehena. Enur masai saita kahaliniatarese, vihinimani. Hoka sana eno ritia ni hitsu. Shitsuatu niki arishiraeta. Indiyala haratu ide, iyaya witsutatu watsema inide. Pilat snali yanikako. קדימה. Até os tazana Jesus cacó Pilatos nali. Sole sauka hoka witi tali shichita. Wotoke haliti. Mawa yena wenantita wihine harena hoka. Etsia sole semele ede haliti kasaitsaka naukita. Hatseme heneno re kalorese auhenere tihitia aukuita. Sekoas tiati. Soana judeu ne seko hasitsu. Itsoatu niki arihidaeta. Eye atu mawa yena wenanta Galilea koteuntere ne hutuare hoka kalikini alikauka. Soana ede haliti Galilea kwatali. Herodes kasaikotere nalitare. Até hoka Herodes ana sakulahatene. Yeia ali Jerusalém nalita tatu Herodes. Herodes waya Jesus hoka ihalahare. Simite tai hoka tohita wayene okoit. Salahitsu. Sala na yautaki de haren. Sali ni haren, metta harse mamaka hare wayesi hitsumanuma. Sekoha esti haliti atio mawa ye nauna intitawi hine haren. Sekoha esti kalore se okuita. Ei atio sekoha siti. Até osta Herodes te a coisa halitsa Jesus. Sekoha siti. Samukotene. Siana eta Pilatus nalekako. Ede haliti meitsa sale haritu mita hoka maha ya aliakere kasaitsakita. Kale mokunasti akanauka. Hatanachkini tetena lakitsene hoka sanahet. Haika hatana hata haliti bereso kota woman. Kali ni paskos wakehen. Barabas haika hatana woman. Hoka hatu haliti saitsaka hauhen. Até ostar Pilatos emokonatsiaka auka. Hukaheko kinete asakawiata, habereko tenatali hotse hiye nedaita. Hateosta Jesus kamane oka Pilatus, asahitere akeret. Esahe ahikyo hatenumana haliti okahitere. Kaberesutakhenere mawainawenaitere, esahe katawanakaitere soha. Hukahalakitsa Jesus enumana, aukahitere akereta mukahenumai. Show me the Até os tantos ne otoka hansima. Wena kalati sereni yere. Hoka tali otse femi halataka kulataka auka han ihi. Hoka Jesus fema thane auka. Kahare halitine thane taha ethema. Enekoniha haihalone ohirunai tia hitaha. Amaikoala hitaha ekau. Uwe ni hitsere na se koasti kalore wa maikoalo hikiawa. O hiro Jerusalém yolone. Awa tustia no kav. Sakura hoka maikia, shikiawa, zai shitani nekawa shtiahen. יעזרך האל, או אדון, אדון! קדימה, תתקדמו! בואו! בואו! יותר מהר, מה קורה לכם? הזדרזו! בואו! הופה! זוזו! קדימה! לזוז אמרתי! קדימה! בואו! מהר, מהר! Até os tabericutiahan Jesus até leotse themiholateka hi. Esa hali ya hoka hinya mahari thalichini hari thenai bericutiahan. שחררו חבלים! Bamaike halitine numani nialari meotana hetta. Maitsatu wayursa hauman hakaku. Hoka judeu nai nityo altiranai kuesa asatiahita. Heia ne ati yihitita. Hoka maike hatiutte yavihet. Nikarte tia haltine kaviatia enoman. Alitere se atio enore kalor se awenere hitsuka, hitsuta yavihetena. Owa nese kwasti nime. Tunachikini tatsurarene hatsakahatega kwaha, hoka Jesus nime iriakaga kwaha, hatuka kwaha. איזה מזל יש לך! זרוק את הכדור! ניצחת! Tabato seiye e homania saira toritanita e dakrese. Ede atio judeu na sekohats. Sorarna tetia koesa hasatia e kakko. Alitere se atio judeu na sekohats itsoka itsota yaviete. Kaukaha Jesus aliauka itsaha finusa iwashidaresa inoman. Ana maitsa hitsoshini enore kalore se ahonere. Hoka yawihetena hitsota. Hoka yehetate hitiawitsu. Ana maitsa himedare enore. Iniala hare wiyomukaka atio kasemere. Yeye iniala hare atio wikasomukakita umanene hiyet. Hoka hatio atio maitsa soari iniala hare temare. Jesus hote hetaira natio, itsote henere kalore se itsahenere soak. Little satio mita hihi. Awich tatuite hitsauna nohali wenakalati waese nali. Ateos takala tutaikyoan hare hoka kamai masaukanala. Hoka tutia waikyo hekwa makaliduteon maka kwahana kichia. Hoka idesa takalati hanaku imiti tausteontere nekits tautse halalak. Abba. Hikia heko nahala kitsa. Nitz kohare. Ateotse tatsorare nai sekohatsehare, waya hatuare nai hoka tiakeko enore. Halite satege haliti maitz inial hare no matsari. Hate halite ation sekohatsitine konitare, José ne arese. Sakore hoka maitz ation haya nai kalorese nai tiomehenere hare, ehekoreta enomana. Hateosta Pilato salakitsine hoka sani yeheta Jesus hare, ate aliotse saimehalateaka hiyet. Hoka mukene sawatekalati teiriako. Ohido nai, Galileia ta thane henulu nai, Jesus sema, thane ha José sema. Hoka waya ha thawate kalati, esahi Jesus sumukaka swaha. Uyeko atsasawata kalawiyeya taita bokoita. Hekore, hoka uyala, okui sábado na wihiye. Hateotseta haikyohanaitaha hahanaha naliseta. Hoka tiomaha airaserunai ehari niyahare maheta. Hoka sábado soaka kawiniha sautakiyahu aukitare akreta. Hoka domingo suaka witita, ohirunai sane sawateakalati seta. Hoka tiomehenahere airaserunai kulatia. Hoka wayehenahatio sawateakalati sitsokalahoritsehali tautseatio machiulatuare. Hoka itsoha sakore hoka maitsa wayehenaitaha sekohatsitihare. Hoka maitsa liakare ahe kutia saka mukahen. Hoka ehare hena rutita enahala koha kautiaka hinyamahare halitine. Imiti verukatese akorene. Ona hoka matine tianta ratsa satawita kastate. Maitsa liakare kusaka katse. Sutia samahini nire haliti tanite kahalak sakiniya lalu matsare nayana. Kabere kutia kaita tali hitsihi. Hoka katse te thanama kibirakani nachkini tanai. Ateotseta ohidone haikyohanaitaha sawateakalatita. Ella quería Tse halikakikitsaketa hoka witsa hoka maitsa sekohashtiharenaliaka. Hinya ma anso kauteka woman, inima atu werukata. Sona hoka satawitan ali, kosaka katseta nidaha. Sakore hoka maitsa tiakekohita. Shiyane shiyaya hoka shitake kuwidaine. Hoka Pedro titioheta, tema sane sawateakalati seta. Até osta Jesus kautaka hinya mahareneana. Hoka hatona hialare hauka haikahanaita. Hoka neda. Alter thinika koas chikatset. Heko tata sakaya kateita ene hatuharneta hoka Jesus ehare henaru tita kautaka eta eneneketsene. Atsan shime sakyo sauna naukita. Sona hoka shimewa yehareta. Shie yehena noka henai. Isae nokichine ana hoka natio teru taite shie yeheten. Ye itseko haltatumaits kahese. Kaite si shini natio akereta. Unta tarish kya koso kaira no sakai taira tuite kauta keheneri hare no tahi. Kasaire te keheneri ideiti sakai tsatsare ne saire lana ne kwale. Yakra tu nita. Inur kalore sauhenera tuite. Kasemaka watikitsaka hoka nama kiferakene. Nachikini tate katsun heta teirota. Hokene ari hieta. Kasakai tsakideiti maheta tuite haliti hoteline hi. Kahalaki tsakesai kamoten taketa mahete India lahare nomane. Shitso tu shie tu tenikale no kasmuka kiheneren. Até osta thane kakwaha wena kalati Betania nali. Hoka kikitsohana enonia hitaha. Hoka kakulateka enoseta. Wena tiwaya senauka soma nainore hieta. Eno ko waikyo heso seko hatsara tuno tiam. Hatu hieta shiana sauteki hana tute haliti hoteline hoka no kwama nina wanatatsari tiauna hamaheta. Hoka maike sabati sahina hene. Sauteki hena hene hoka tute naukitarakare tatiauna. Casa tsimehin. No casa kyota mini tishits. Sekoasiti Jesus awatekalation virakore. Waini hoka katset hanama kiferakene nachkinit. Kalikini hekota kasata teont. Sawena ne komania samuka okit. Hatiota ationeda. Natio atio kamatine sekatskitsatsareheta. Haliti atauna no shimiman yahoka. Waini sakuri yahoka katsehetai. Hatunachikinita kalikinikichia hekota teonita. Esahe katseheta. Sekoatsitiatio kalikini teonita. Hoka hayahare sekoatsitine kaluresene wayoresene soahatun teona. Sakuri hoka waini. Hoka Jesus atu kalikin hekota katset. Moitsa atu salahare esahe hareak. Jesus atio haware hare hayare ne nonitata. Initio atio Maria. Eneda atio enore. Teo na 30 wano ni chiare. Hoka maitsa inia lari tumita haki hekuti. E komaniata taita enore mania wikasumkakita. Hatio taita inia lari wenati nonitata iyihitita haliti. Maitsa hata nikari inia lari e maitsa tiare. Enora tutte halitine awaitita. Hokaitsani haterure ashkate halitine koni. Waini enomana hamaheta. Hokatake kohenerenai maitsa waini tamaheta. Hoka teona ha mene matotena hare mahet. Waini human. Cristo ateu waini nial hare woman hiet. Waini hoka kasafitak. Hateotseta hanamakini ferakini hieta katset. Kaseriata kaenere ireiti waisenaneko akeret. Jesus ateu hatikanatsin teonita kalikini. Hoka mukutita. Salasamaniatsema emukula hoka machula tenumana hoka itso yai hanako. Teona yai halia. Hateu Jesus katseta kalikini. Ekoma niana tatsari hitsauna aukita. Hatsema ida iniden. Shitsohena nomani shitute shitsushikire harteren. Shkyolala nai timini terishihi hokanekawin kitsashitsu. Tutte halite atu inyala hare nomatsare. Inyala hare witsumitere hieta atu iwenita. Sakore hoka uyekwasi Jesus Cristo kwamane witsantere hieta atu wena timatuten hari ichita woman. Natu atu ahuti. Ireiti alitari satu natu. Nohiti atu haliti teuna mene matutene hali. Nohiti taite atu kakaukataka baba enore nali. Waye hitsana haukuita, esa hitsana mene matutene hali haukuita hoka. Hakawi hena enomana. Hoka teuna yahi halia. Hikase kutatsari maheta. Hoka enore atyo hotikitsa hawa ese woman. Hiya yeniala hare no matsare sakurvitsu hoka Cristo waini woman. Hauka Jesus hikase kutatsare maheta hoka hase henene homan. Eda kere hiria esate. No tiake kohitsu sekoasti Jesus. Hoka nauka hitsu no mani. Maika hikase kyohenanatyo. Hoka waye no tiahoena hikamania. Imiya nikichia. No tiake hitsu sekohasitin Jesus. Alitere satyo hiweni numani hoka inachkinimania hikatseet. Nauka hitsu numani. Maikia himaitsaheta iniala numani. Hikyasaikyohena natyo. Hoka waye no tiahoena hikyomania imiya nikichia. Hoka kalikin tiaratyo hidaesatya hitiake kunikakua hoka hasa Jesus kasekyo maheta hawena hoka hatya haena humana kuenere hare saita. Hiya yainia lare humane natyo kamotantaket. Esa henolitianiatyo hitsauna. Hoka menan halitiatyo hitsauna. Ekomania hitsauna haukuita hoka. Maika fera kiti nihataka hidaesa hena enoman. Huteide inidaen. Kaseki okuita hitsu imiya nikichia. Hoka hatuta nuluka okuita hitsu hawenakala wayesenali. Tutte kiferakinite no kase kyoshitsu miyante ferakini kichi.